Мусас боху, зачем они объявили Эмират бо, это неправильно было. Кто ему право дал решать, тоху муджахидаша йина решение? Зачем он эти темы обсуждает? Это первое. Второе, Ахмада Закаевас къамел деш боху. Там были шариатские неправильные решения боху. Зачем он это обратно обсуждает? Вай тохун долу Шамил хьал вай дийца дезаш дац. Если цуьнан шайн цхьа проблема ю, он должен решать на уровне шариата, а не с теми, которые примерно вообще далёкие. Уж украинцаш хилар, уж гӀазкхий балар, уж Франция ялар, разница яц. Такие вещи не с ними обсуждаются, Шамил, цуман кхетам. Объясни тему. Ну, суна хӀун хета аьлча, хьажал, са ваша. Тахана иза Эмирата цу хьакъехь лаьцна нагахь санна оцу журналисташна или цхьана вистхуьлуш, цхьана ден, пачхьалкхан гӀуллакх дуьйцуш юкъара, иза хьахдийта дезаш делахь. Иза ца хьахдича ма ца волу. Тахана дерриг дуьнено вай къам, не просто вай, вай къам террорист ду аьлла, билгалдаьккхира. Оцу хӀума, оцу обвиненица, оцу гӀазкхашна, через гӀазкхаш в первую очередь, цул тӀаьхьа кхидӀа дуьнен чу мел бу и государство тахана вай кхидӀа террористическая организация на один уровень дӀахӀиттина ду, цара и бахьана, и решение бахьана долуш. ТӀаккха цу юкъахь тахана, е ден вай Ичкери пачхьалкх государственный сфера ду-кх вай. Е иза ден ларъеш, иза дуьйцуш дӀадоьлхуш ду вай, е ден вай кхечу некъаца дан деза, но и кхечу некъаца вай цигахь вайн цхьанна оагӀор, вай цхьанна гӀо накъостал ца дир. Хьанз, например, вай боху, Запада вай накъостал ца дир, и хӀунда аьлча кхин дир дац, дир мегар ду. Амма ден Востока ма ца яр вай гӀо накъостал, тахана бусалба наха ден, тахана. Цара ма дитар вай, полностью ма дитар вай цара. Тахана, فأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Кечамаш бе царна дуьхьал, ницкъ кечам бе царна дуьхьал аьлла. Дукха дуй, конницаш, говраш, дерриг ден. Иза юкъа цу ханна лелаш хӀума кечде боху Дала цу ханна. ХӀинца ден техника царна вай угдум ховш ма дай. Тахана цхьаккха кечамаш боцуш, цхьаккха оагӀор ден, и хӀума в одиночку вай дукха вай ден, тӀелаца аьтту боцуш, цхьанна оагӀор оцу гӀазотан ден, цхьаккха бехкам ден, дукха вай ден, исполнение йоцуш. Вай хӀума иштта кӀелдитан ма дара. Ю цул тӀаьхьа простой адамаш, простой нах, цу юкъара арабовлуш. Уже ден, ер берриг бохам хила. ХӀинца каждый второй, е бо бер, е ден йисан зуда, е ден йиш вош дӀакъевлина, иштта хӀаллакдина къам ма дий вай тахана. Тахана и Шамило диаспора араяьлла, царна гӀуллакхе хьажа, царна полностью де дезарг дан ден, и лара ца лараш, аш дукха. Оцу Тумсос, и, масалан, дуьйцуш хаза, масийттаза, и бахьана ду, Интерпол яц, Интерполехь дукха ден, американцаш, китайцаш, цхьа сон дуьнен, оцу дуьнен чу мел ден, йоккха наци ва, дукха бу оцу Интерполе нохчий дӀабаза. Тахана иштта хьолахь, тахана цхьа бахьанаш ца леладеш, хьо ваьлла ца волий, тем более, что хӀокху ден оцу Эмиратана, оцу решенина, бакъ ду ден, шайца шариатский оценка яла, шай ден иджтихӀад царна ден, и хӀума нийса дацара аьлла ден, цхьа меттиг билгалъяьккхина, ваӀда дилла ма дой, цхьа, юха плюс к этому ден, хӀара международный оагӀор ду-кх, в рамках международной политики, тахана от терроризма ден, вот тахана отдалиться ца дой, а вот дӀавар ма дац. Суна цигахь некъ гуш бац, или вай политика лелош ю, так, и там есть определённые правила, определённые условия, определённые цхьа компромиссы. Ваха вешет, а цигахь могучу бес изо всех сил ду-кх, дино магадина ду хӀума дуй, магадина ду хӀума лардеш, дӀалеладеш, дӀадаха деза вай, е ден вай политика леле ца еза. Так, юха по новой ду-кх, на те же грабли, по новой ден, тахана шу я пачхьалкх яц, шу пачхьалкх отменённый ю, ош шаьш отменить дина дуй, хӀокху ден керста ден Ӏедало, гӀазкхийн Ӏедало дӀахӀоттийна ю, хӀара Ӏедал, иза шу Ӏедал ду, ош йина цу чохь цара яйтина референдум, оцу референдум царна шу къомо ден дина харжам бу, выбор ю, всё, шу кхара волеизъявление яц, так, и шадерг дуьйцуш хилча вайн дуьхьал. ХӀа, Дела юха волеизъявление, тхан къамо харжам, хӀокху ден 91-м году ден первый президент ву, хӀокху ден харжам, тӀелаьцна конституция ю, шу закон царна полностью международный правилаца догӀуш, хӀокху ден юха избрать дина полностью ден, в соответствии с нормами ОБСЕ ден, ваш президент ву, юха цул тӀаьхьа цо назначить ву, цуьнан преемникаш бу, иштта ден цепочка дӀа а йоьдуш, тхан ден хӀокху легитимный бакъо ю тхо пачхьалкха требовать дан. ХӀинца, например, любой ден саг ма ву вай, масалан, шен цхьа зулам динчул тӀаьхьа, кхин ваха меттиг йоцуш, хӀара ЕСПЧ, Европейский суд по правам человека, цига кехат чу ма ло, масалан, вай хьакъ хьадеха. Иштта ден пачхьалкхе хьакъ хьадеха бакъо ма ю вай ден. А и хьаделар ма дац, нагахь санна, если не сделаешь это разделение ден. Мы, вот, легитимное государство, которое выбрал курс на это легитимное независимое государство, выбрал наш народ. Мы хотим, чтобы по вашему закону было принято, была нам оказана поддержка, было признано наше государство и так далее, и так далее. Оцу новкъа дӀадахар, кху цхьачунна некъ гуш бац. Жоп хиларца суна бакъ дац. Шамил, Аллах реза хуьлда хьуна, охчу вайн чу вена Абдурахман ву. Абдурахман, хьо марша вогӀийла, оцу цхьа хаттар дер дара.